hann sér líða vel, því hann veit að sjarms eikur ánægjuna er bragði mikið og hressandi, já og ólýsanlega gott. Og hann veit að sjarps er svo gott fyrir hálsinn. Og svo ætti hann að vita að við pökkum hverjum einasta mola inn. Til að halda bragðinu. Forlagið kynir Svanurinn, snildarleg skáldsaga Guðbergs Bergssonar um litla manneskju í leit að lífinu. Í góðu hjónabandi, miskunnarlaus og ástríðufull þroskasaga eftir Dóris Lessing. Kjallarinn, kímin og ógnvænleg skáldsaga eftir Steinar Sigurjónsson. Leyndardómar, meistaraverk Knúts Hamsuns í fyrsta skipta á íslensku. Meiri gauragangur, skáldsaga unga fólksins eftir Ólaf Hauk Símonarsson. Í einu orði sagt, frábær. Undraborgin. Einstæð verðlaunasaga eftir Eduardo Mendoza um mann sem brýst til valda með þjófnaði, svikum og morðum. Á hjólum eftir Pál Pálsson, söguhetjan missir fótanna í bókstaflegri merkingu. Átakanleg en um leið leiftrandi af fjör. Ort og hinn háflega moldvarpa, ljóð eftir Þórarinn Eldjárn. Fugla, fyrsta ljóðabók Þórunnar Valdimarsdóttur. Ansjósur, ljóð eftir Braga Ólafsson. Forlagið. Það er sama hver þú ert, hvaða stíl eða stefnur þú aðhyllist. Séum tónlist að ræða, þá eigum við hana. Hér er verð samanburð, skífubúðurnar, ekki spurning. Þátt er meira freistandi en Lilla Páse. Þú gleymir öllu öðru. Lilla Páse með kornkrisp, núkkakrisp eða jógurtkrisp. Lilla Páse, svissnest gæðasúkkulaði frá Milka. Stórstjarnan Bryan Adams heldur tónleika í Laugardalshöllinni 17. desember næstkomandi á samt hljómsveitinni Ný Dönsk. Forsala aðgöngumiða er hafin. Við minnum á frábært hausttilboð á Massey Ferguson dráttarvélum. Jötun til liðs við þig. Fiskars Avanti, nútímaskæp. Fiskars Avanti fyrir heimil og skrifstofu. Lítum á Fiskars í eldhúsi. Fiskars Avanti, öryggisgæri fyrir börn og í sjúkrakassa. Fiskars Avanti, lífstíll í skærum. Frá íslensk-ameríska. Fólkið í Þingholtunum er aftur komið á kreik á Rás 1. Og nú klukkan 20 mínútur yfir 10 á mánudagsmorgnum og aftur klukkan rúmlega 6 á fimmtudögum. Þetta er lítil fjölskyldumynd í gamansömum tón þar sem hver getur séð sjálfan sig í amstri dagsins. Fólkið í Þingholtunum á Rás 1, frumflutt á mánudögum og endurtekið á fimmtudögum.